Bueno, acá estamos en Potrerillos. A ver, atrás tenemos un bosque semisumergido. Qué bo- Bueno, un pedazo de bosque semisumergido. Ay, ¿qué se me dio? ¿Un palito? Hermoso lugar. Hay un poco de barro. Hay que animarse el barro. Acá tenemos unos visitantes, unos amigos. Son cachorritos, son cachorritos. ¡Cachorrito! ¡Ay, cachorrito! ¡Cachorrito! Miren, ¡uy, qué sucio! Se fue toda la campera. Miren el bajo. Ay, pero son tan lindos. ¿Sabes qué feliz que sería Venus corriendo por acá? Pobrecita, estos perros son perros felices. ¿Cómo están jugando? Todas estas fotos a Instagram. Me están en un Instagram.